نفس الحالة هم بين ال first وال second layer. زين، اول شيء هنا شنو هي هاي؟ هاي ال abductor hallucis، ومن هنا تبدي عندنا بال metatarsal، تبدي عندنا ال flexor hallucis brevis. زين، ومن هنا من جهة ال lateral هاي ال abductor digiti minimi، ومن هاي ال flexor digiti minimi. خلصنا ال first layer، لان هي ما موجودة هنا، بس موجودة، ما موجودة ال tendons مالت ال flexor digitorum brevis. هسه هنا عندنا هاي قلنا شنو؟ nerve. هذا شنو هو؟ هذا ال medial، هذا ال lateral وال medial plantar nerve. نلقى جواهم شنو؟ نلقى جواهم quadratus plantae. quadratus شنو؟ quadratus plantae، هاي كلها quadratus plantae. هنا عندنا هاي ال tendons مالت من؟ مال ال extensor، مال flexor digitorum longus، يطلع منها ال lumbrical. هذا هم يعني flexor digitorum longus، يطلع لنا منهم ال lumbricalis. وين هم ال lumbricalis؟ هاي هذولي كلهم lumbricalis، هاي first، second، third، fourth، okay. هنا هذا ال tendon مالت من؟ مالت ال flexor digito مال flexor hallucis longus. نلقاه من يكتمل راح يقسم لنا ال flexor hallucis brevis الى medial and lateral. فاذا هاي شنو هي؟ flexor hallucis brevis. لا لا، زين، هسه وقت لنا ال sole. ال sole عندنا بالعضله الوحيدة اللي هي ال extensor شنو؟ extensor digitorum brevis. من جهة ال lateral هاي extensor digitorum brevis، من جهة ال medial تطلع لنا هي هنا مشلوله تقريبا مالت ال hallucis، extensor hallucis brevis. وين ال tendon مال extensor؟ هاي، شوف هذا ال tendon، هذا ال tendon يكتمل يوصل لهنا، وهنا عندنا الواحد، اثنين، ثلاثة مالت من؟ extensor digitorum. اللي هم run obliquely. زين، هنا قلنا عنهم هذولي، هذا شنو هو؟ هذا رايح من هنا على جهة ال lateral، فاذا هو lateral plantar nerve، وهذا medial plantar nerve.